Góða kvöldu og velkomin í stjórnmálaskýringa þáttinn Svart á tungur. Við erum hérna þremenningarnir eins og alltaf á þriðjudagskvöldum. Ég, Birki Jón og Sigmundur Ernir. Nú, þingið er hugsanlega á loka metrum. Það að segja, það gæti verið að það væri svona nást saman með flokkunum eða stjórnarandstöð og ríkisstjórnarflokkunum og í því andrúmslofti getur allt gerst og núna er aðalmálið náttúrulega þessi sjávarútvegsmál að þetta fellur allt og með, eða réttara sagt að þetta rís og fellur með þeim. Þú ert í sjávarútvegsnefnd, Sigmundur. Já, atvinnuveganefnd heitir það í dag. Ok, atvinnuveganefnd. Sjávarútvegur er atvinnuvegur. En hvað er að frétta þessum samningaviðræðum? Hefur ekki verið að fyrstu með fréttinnar? Já, við náttúrulega vitum ekkert hvað gerist bak við tjöldin, en auðvitað náttúrulega varð að koma... Ert þú ekki inn í lúpinu? Ég er náttúrulega fyrir trúið hérna í atvinnuveganefnd, en það eru sjálfsagt fulltrúar okkar núna að reyna að komast að einhverju niðurstöðu vegna þess að ég hef talað fyrir því að hafa þetta stærri sátt heldur en minni og lengri sátt heldur en styttri og þar þurfa allir að gefa eftir og ég vek bara athygli því að upphaflegar hugmyndir samfylkingarinnar, jafn góðar og þær voru, njóta ekki meirihluta fylgis þjóðarinnar. Tillögur sjálfstæðarflokksins njóta sennilega heldur ekki meirihluta fylgis meðal þjóðarinnar. Þannig að af þessari ástæði einni þurfum við að gefa eftir hvort heldur er í frjálsapottinu eða veiðigjaldinu og ég held að við höfum allir þrír talað fyrir hóflegu veiðigjaldi. Nú erum við reyna að finna þá tölu sem er hóflegt og þá miða við hvers konar fiskveiðistjórnarkerfi, þá þurfum við að gefa sennilega eftir í flæðunum milli hlutdeildarkerfisins og frjálsakerfisins. Þannig að ég hef talað fyrir því að sko, það er styttra bil að mínu viti á milli flokkana heldur menn vilja vera láta og mér hefur fundist umræðan sumpart vera þannig að menn sé að tala sig til andstöðu í málinu. Pólitíkurina vegna þess að menn þú er ekki að vera sammála í pólitík svona stórt hagsmunumál, menn kjósa stundum frekar að vera ósammála og það er ekki að vera bótt. En er þetta alls kostar rétt? Er þetta ekki þannig að svo sátt sem að verðist vera myndast, að hún gengur út á það að það verði nýtingarsamningar til langs tíma? Nýtingarleyfi vondi. Og það verði greitt veiðileg gjald fyrir þá. Er þetta ekki inntaki í sáttinu og er þetta ekki stefna sjálfstæðarflokks og framsóknarflokks? Mér sýnist nú svona með að hvernig línurnar virðast líkja í þessu að mér sé nú að svona komast inn á stefnu framsóknarflokks í sjávarútvegsmálum allavega verulegu leiti en hins vegar skulum við nú þó ekki hrósa sigri eða segja nei, að við komum inn í staðu því að hérna það er náttúrulega eins og málin voru lögð fram þá voru náttúrulega stórslys að ræða vegna þess að bæði að forsendurnar á bakvið frumvörpin voru rangar og margt sem að snertir svona framtíðar og þessa framtíðar hugsun í kerfinu, langtíma hugsun það hvernig við viljum byggja stofnan upp, að hana vantaði að mér þótti. Þannig að ég er vonast til þess að við náum að koma þessi gegn. Við erum að tala um stórum mál. Það snertir 35.000 einstaklingar sem hafa beina atvinnu við sjávarútveginn eða óbeina. Þannig að þetta er náttúrulega bara frumlag íslensks samfélags. Þannig að ég ætla ekki að kveinka mér undan því náist ekki eitthvað samkomulag málsmeðferðin og hvernig við breytum þessu máli, þá ætla ég ekki að kveinka mér undan því að ræða þessi mál ítarlega vegna þess að við erum að tala hér hagsmunu sem skiptir 100 milljarða króna og er bara snýst tilvist margra byggðarlaga vítt og breitt um landið. Það er nú bara þannig. Já, ég er algjörlega sammála þessu og mér fannst vera farið ótrúlega bratt af stað með þessi tvö sjávarútvegsfrumvörp. Þetta byrjaði nú á því að veiðigjaldið átti að vera 24 milljarðar og það átti að loka kerfinu raunverulega eftir 20 ára, það átti að vera sólarlag í kvótakerfinu. 2032. Og að það var mikil óhagkvæmni leiddi niða sem betur fyrir hefur svo staða sem að stjórnarandstaðan hefur myndað sér í þinginu leitt til þess að það hefur verið hægt að þvinga ríkisstjórnarflokkana virðist vera á þessum tímapunkti að einhverju viturlegri lausn og það er gott. En auðvitað er það rétt að það gangi ekki allir alls sáttir frá þessu og eins og þið heyri núna, hér eru við
þó við séum ekki fulltrúar þriggja flokka, þá erum við semst með ólík sjónarmið í málinu og allir eru að reyna að eigna okkur það. Og ég held reyndar að sé meiningamunur ennþá vegna þess að það er breytinga til að sem liggur fyrir málinu frá Jóni Bjarnasyni. Já. Það að, og það er raun og verið stefnubreyting frá málinu eins og hann lagði það fram að hann vill og við fleiri. Ég hef málefnilega skilning á henni. Og við fleiri. Ég hef alla tíð talað fyrir því að það sé mikilvægt að hluti af veiðigjaldinu renni til atvinnuuppbyggingar í hinum dreifðu byggðum í auknum mæli vegna þess að við erum að horfa upp á það að hér er verið að leggja á landsbyggðarskatt því að jú hátt í 90% af veiðiheimildunum eru utan Reykjavíkur. Og við einfaldlega getum ekki hort upp á það að við aukum enn frekar á mísvægi þegar kemur að hérna veitingu opinbers fjár til ákveðinna landsvæða þannig að við eigum eftir að ná einhverri lendingu í það vegna þess að við höfum líka talað það að hagræðing er að aukast og þetta er mjög hagkvæmt kerfi en það kalla líka á það að störfum er að fækka og fleira í þeim efnum þannig að við þurfum að styðja við þessi svæði. Og við megum ekki gleyma því sko að núverandi kvótakerfi hefur sína kosti. Við megum ekki taka þetta svart og hvítt og segja sína kosti og galla. Hefur sína kosti og galla. Og einhverju leiti erum við að taka á göllunum og reyna að búa til breiðari sátt sem er nauðsynleg í þessu kerfi og þar með aðkomu allra flokka að þessu. Og núverandi kerfi hefur laskað sum byggðarlög styrkt önnur. Það er bara þannig. Er það ekki aðallega tæknibreytingar? Já, tæknibreytingar eðlilega og ég meina við erum sjá Fjarðabyggð og hérna Eyjafjarðarsvæði, Vestmannaeyjar, Grindavík, fleiri Snæfellsnesi, fleiri svona þau svæði sem hérna hafa styrst að vissu leyti en önnur svæði hafa bæði út af kvótakerfinu og svo síðan líka eins og þú segir Tryggvi bara beinn og klári hagræðingu og tækniframförum hefur þetta gert það verkum að sum hafa líðið fyrir þetta kerfi en önnur ekki og hefði þessi raunni gerst með hvaða kerfi sem er að mínum viti vegna þess að ég held að svo rómantík að gera út sko þjóðhagslega hagkvæm og útgerð úr öllum höfnum landsins 65 tölu sé ekki til staðar en ég tek undir með hérna Birki Jóni og hef þeir svona ákveðna samúð með tillögu Jóns Bjarnasonar og Atla Gíslasonar að andlagið úr þessari rentu eigi með einhverjum hætti að skila sér til þeirra byggða sem hafa 87% af fiskveiðiheimildunum eru nú einfaldlega út á landi og þetta er rauninni eina kannski raunverulega lifibrauði sem þau hafa á meðan við höfum ákveðið það með stjórnvaldsaðgerðum að byggja fjölbreytni atvinnulífsins upp á einum stað. Það er bara stjórnvaldsákvörðun. Stærsta byggðaðgerð þjóðarinnar er að velja stjórnsýslunni og þess vegna finnst mér sanngjarnt að stærstu hluti af rentunni fari til þess að auka fjölbreytni starfa út hjá landi. En nú er... Sammála, Tryggvi. Nú er... Sammála. Já. Nú er... Ég er ekki sammála tillögu hérna Ögmunda Jónasson, nei Jóns Bjarnasonar en ég sammála þeirri megin hugsun sem þú varst að lýsa. Já. Nú eru fleiri mál sem að eru svona ljón í veginn, þetta var stærsta máli en að það er ljóst að ramma áætlun um vernd og nýtingu orkulindan okkar. Já. Það er ljón í veginu líka að þar geti stemt í mjög mikinn mikla og harkalegar umræður og spurningin er hefur trúaði Sigmundur að því máli verði frestað og það verði reynt einhvern veginn að komast að einhvers konar samkomulagi með það eða er það bara næsta mál sem tekur við? Ég fór inn að öng til að tala fyrir meiri sátt heldur sundrungu og úr því sem komið er ef við náum góðri lendingu sem allir getur verið þokkalega sáttir við í fiskveiðistjórnarmálunum og veiðigjöldunum að þá held ég sé góðu bragur á því að fresta veiðigjöldunni til hausts. Ég hugsa sé rammaáætlun fyrir ekki en annars ekki. Jafnvel þó svo að við næðum ekki sátt í fiskveiðistjórnarmálunum vegna þess að það er ekki leggjandi og eina nefnd að fjalla svona óboðslega stórt hagsmunamál og veiðigjöldun og fiskveiðistjórnarmálið er fyrir þjóðinni alla og bæta svo rammaáætlun við á einhverjum örfóðan dögum. Nú ég held að þetta sé ekkert leggjandi eins og þú segir á eina nefnd og ég hugsa að það væri ágætis bragur á því þrátt fyrir forsöguna hvernig að haldið hefur verið á rammaáætluninni að
setja málið á ís fram á haustið og leyfa fulltrúum allra flokka að koma að þessu máli og vinna bara málið ekki einhverjum andateppustíl. Má ég skjóta í neitt setningu og svo heldur áfram? Vegna þess að ég held að sko rammaáætlun eigi það ekki skilið eftir allt sem á undan er gengið, alla þá faglegu vinnu sem í hann hefur verið lagt, að afgreiðan og loka metrónum í einhverju andateppu. Já, og enda, ef við bara horfum á málaflokkinn og þá miklu hagsmunum sem eru undir, segjum sem svo að bara Jóhanna Sigurðardóttir ákveði það að þetta mál verður bara gert í gegn, verður gert í júní eða júlí eða ágúst, þá verður það gert kannski með 32 atkvæðum gegn 31 og það ljóst að sá meiri hluti sem nú er í þinginu verður nú trúlega ekki við völd eftir kosningar, allavega ekki óbreyttur. Líka er langur tími í pólitík. Já, guð minn góður úr 20% í yfir 50, það er nú daldið stökk, þannig að ef við ætlum að ná almennilegri sátt og einhverju svona sameiginlegri framtíðarsýn það hvernig við viljum venda og nýta okkar náttúruauðlindir, þá verður að fara með svona yfirvegaðar hætti yfir þessi mál. Já, ég er sammála því. Ég held að það sé ágætis tími hérna til þess að fá smá hlé fyrir auglýsingar og í framhaldinu ræðum við annað mál sem er svona fyrirstaða í þinginu. Úr hafnaþingssettinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið. Ég hef aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausnir frá Stolpa, kerfisstofan Íslands. Hér er allt á einum stað. Sölukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánardrottnar, launakerfi. Og þetta er svo einfalt. Það er einn takki, ít á einn takka, kannski annan, fylli út eitthvað smávegis, ítu svo á annan takka. Reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu. Launin, verkbókhaldið, allt saman. Ég hef aldrei trúað því að jafn bókhaldstregur maður eins og ég er þokkalegur blaðamaður en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé í raunverunum svona einfalt. Prófaðu nýjan stólpa frítt í 60 daga, stólpi.is. BGE ræstir á hverjum degi fjöldan allan af fyrirtækjum, stórum sem smáum. Láttu fagmenn sjá þrifin í þínu fyrirtæki. Það er hagkvæmar en við grunar. BGE, við tryggjum þér hreinni framtíð. Bodyhlutir og ljós. Betri kostur í bílavaruhlutum í 50 ár. Stilling. Þið eru að horfa á stjórnmálaskýringa þáttinn Svarta tungur. Nú við erum hér eins og ávallt á þriðjudagskvöldum að ræða lífsins gagn og nauðsynjar og hvað er að gerast inn í þinginu. Nú, ég er sammála því að þessi gríðarlega vinna sem hefur farið í rammaáætlun að það beri að sýna henni fyllstu virðingu og reyna eins og hægt er að leiðana til lykta í sátt á milli allra stjórnmálaflokka. Og ég held að grunnurinn sem við fengum upp í hendurnar stjórnmálamennir sé mjög góðu til þess að ná þessari sátt en síðan að fari með þetta út í einhverja bölvaða vitleysu að það eru einhverjar pólitískar toganir til og frá hrossakaup og annars slíkt sem að ég tel að hafa verið afar slæmt og þess vegna er í sammáleiku báðum að það sé mjög æskilegt að fresta þessu máli fram á næsta vetur og reyna til hins ítrasta að fá alla til þess að standa að þeim tillögum sem að komu frá verkefnastjórnunum. Því annars verður þetta bara eitthvað svona plagg sem að verður toga sundur og saman eftir hvernig vindandi blásaði pólitíkinni. Ég held sko að Tryggvi að það sé mjög mikilvægt að þessi sátt, alveg eins og fiskveiðistjórnarsáttin, hún lifi að minnsta kosti út þennan áratug og helst lengur vegna þess að það verður
að mínu veitu öðruvísi að búa í þessu samfélagi ef við náum breiðri sátt um sjávarútveginn annars vegar og breiðri sátt um verndun og nýtingu hins vegar. Og við megum ekki lengi með því hvað er á sáttaborðinu? Við höfum ein þjóð í Evrópu möguleika því að vernda og friða alveg þriðjung landsins sem langtum stærra svæði en nokkur önnur þjóð í Evrópu getur státað á meðan að við getum tvöfalt orkugetuna. Þannig að þetta getur alveg farið saman mjög mikil verndun og eðlileg nýting, skynsamleg nýting. En finnst þér ekki vinstri grænir vera óbilgjarnir í hvernig þeir ganga fram í þessu mál? Nú reynir á, að mínu viti, það hvort að þeir séu tilbúnir til lengri og meiri sáttar heldur en þrengri og styttri og hvað heldur þú? Og ja þeir hafa sýnt það í fiskveiðistjórnarmálinu þeir eru tilbúnir að hopa þar með sínar ítrustu kröfur og það meiri trúabrögð í náttúru við megum ekki gleyma því að sko rammaáætlun er eitthvað stærsta verndarprógramm sem nokkur þjóð hefur farið út í. Já, það bara spurning hvað við ganga langt. Það bara þannig. Og ég, það svona, finnst mér mjög gaman og að, svona pólitískt ögrandi að sjá hvað þeir sem hafa lagt allt í sölutna fyrir nánast alla verndun eru tilbúin að hopa lítilega til þess já, að búa þetta, til stóru sáttur. Nú er þetta voða erfitt, að skilja þetta að það mjög mikill minnihluti Íslendinga sem að raunverulega vill ganga jafn langt og vinstri grænir vilja gera. Mm. En það sjáum við það til dæmis á stuðningnum við flokkinn í skoðanakönnunum og aðrir slíku að flokkurinn nýtur mjög lítils fylgis. Það komið niður í einstafstölu. Og mann finnst eitthvað neginn að þau sjónarmið sem að þeir standa fyrir eigi ekki að hafa jafn mikla vigt og þau virðast hafa, þau virðast stjórna þessum málum algjörlega og þau virðast ekki hugsa svona hennar efnahagslegu afleiðingar af gjörðum sínum að það er eitthvað svona prinsip sem þeir eru búin að koma sér upp sem að eru í raun og eru mjög barnaleg. En það þið hljótið að finna það báðir, bara á fólki sem að þið eru að umgangast, að fólk kallar eftir því að við förum í auknum mæli að nýta náttúruauðlindirnar, orkuna og förum að skapa atvinnu hérna í landinu. Sjáu þið bara eins og með neðri hluta Þjórsár, sem mér finnst vera gráupplagður kostur til þess að fara. Og Norðlingöldu veita líka, sem er reynslisvirkjum. Að frá hruni þá hefur Landsvirkjun ekki gert einn samning orkufrekan iðnað. Það var árið 2008, nú erum komin árið 2012. Það helgast nú af ásigkomulega fyrirtæki, en fyrirgjöðu? Já, það er nú allur gangur á því hvernig að þú horfir á það. Það hefur nú ekki verið hort mjög jákvæðum augum til að mynda til sumra fyrirtæki sem að hafa vilja byggja upp á norðausturhorni landsins. Já, við þekkjum það með Alcoa til þess. Já, en við sjáum líka á móti HS Orku og hérna Norðurál. Ég var spurður að því. Það er bara þeirra vandræði þessar tvekja aðeina. Ég var spurður að því sem er í gær þegar vorum að ræða þessi sjávarútsmál hvort að ég gæti nefnt eitthvað eitt dæmi þar sem að Vafgi hefði nú staðið við sín kosningaloforð. Þá datt mér það í hug. Þeir náðu þó að koma í veg fyrir það að það yrði farið í orkufrekan iðnað á norðausturhorni landsins. Þeir geta þó held sér að því vegna þess að þeir hafa reynt að gera allt til þess að leggja stein í veg þess verkefnis. En það er nú líka á öðrum stað að Alþýðusambandið að þeir komu með nýja útreikninga á því hvað hefur tapast mörg störf í hruninu. Og þeim telst til að það sé í kringum 12.500 ársverk. Það geta verið fleiri störf út af því að þeir mæla þetta bara eftir vinnutíma. Og ef við hugsum til þess hvað margir hafa misst störf hjá ríkinu, þá er það í kringum 600 manns. Þannig að 16.900 störf hafa tapast á enga markaði og 600 hjá hennu opinbera. Og Vinstri græni fóru fram með, til dæmis í kjördæminu okkar, fóru fram með það loforð að standa vörðum opinber störf og að börn fengi ókeypis skólamáltíðir. En
þeir hafa vísu ekki staðið það en þeir virðast hafa staðið nokkuð við að snerta ekki á hinu opinbera. Jú, þeir hafa nú krukkað heilbrigðisstofnun. Já, það náttúrulega varð eitthvað undan að láta vegna að það var 37% fjölgun opinberra starfsmanna á 10 árum fyrir hrun. Þannig að sú bóla og ofþensla í fjölgun ríkisstarfsmanna á 10 árunum fyrir hrun sko varð náttúrulega eitthvað að hopa og var en kannski... En hún hefur ekki gert það. Jó, já, sko... Ég meni eins og ég er að segja, 600 störf hafi nú... Þeim hafi fækkað að þessari 37% fjölgun sem var fyrir hrun þá finnst mér þaðilegt. Sko, aðlatriði finnst mér vera í... Ég þú hafi ekki náð punktinu, sko, punkturinn var það sá að það hefur alltof lítið verið gert. Já, svo er það sjónum með útverið sig. En stefnustjórnvöldi hefur verið að verja störf á opinberum markaði og það hefur gengið eftir. Við höfum reynt að fara leið jafnaðar út úr hruninu með því að leggja meiri áhlóður á ríka en fátæka. Og einkaðala. Og hérna, og ég tel að leið okkur út úr hruninu sé miklu til mér farsæti þetta leið Íra sem hafa aukið laun á ójöfnuð frekar en við. Það hefur nú meir og minna gist vegna þess að íslenska hagkerfið hefur aðlagast í gegnum gjaldmiðlinu, gegnum vinnumarkaðinu. En sú aðlögun hefur engu síður þýtt það að á meðan að útflutningsgreinarnar hafa notið góðs þá að heimilin notið hérna, þess ekki. Þannig að það er nú alltaf tvær hliðar á gömlu íslensku krónunni. Þeir sem njóta góðs af því eru annaðhvort hérna, heimilin eða útflutningur. Það er þessi 25% sem eru atvinnulaus á Írlandi núna, það er náttúrulega ljóst að það eru heimilin sem er að taka þann skell. En það er náttúrulega alveg ljóst að við getum ekki rykið öflugt velferðarkerfi og opinbera þjónustu ef að það sem kemur inn í kassan er ekki eins mikið og við vildum. Mm. Og þess vegna höfum við nú eitt hér þætt eftir þætt í að ræða atvinnuuppbyggingu til þess að auka tekjurnar. Mm. Ég þekki orðið ágætlega til á Landspítalanum og ég get alveg sagt ykkur það að heilbrigðisstarfsfólki þar er ekkert ofsælt af sínum launum. Að maður upplifir það að þar er fólk að fara tímabundið til Noregs og vinna þar vegna þess að launin þar eru miklu betri. Þannig að við þurfum að fara að snúa þessu við og koma einhverjum framkvæmdum af stað til þess að auka tekjur ríkissjóðs og þannig getum við þá allavega í það minnsta haldið því velferðarkerfi sem við höfum byggt. En við þurfum líka að fá meira fyrir gjaldmiðlun okkar og þess vegna tala fyrir því að skoða nýja leiðir í gjaldmiðlismálum og nefni þar til dæmis evruna sem fyrsta kost vegna það er aðal markaðurinn okkar en við getum skoða fleira. En sko aðalvandi heimilin er að hvað heimilin er að fá lítið fyrir það sem kemur inn á heimilið. Það er, sko við erum að fá nánast tvöfalt minna fyrir króna í dag inn á heimilin heldur hann var fyrir hrun og það er náttúrulega mesta kjaraskerðingin sem varð af völdum þessa hruns. Það er hjá heimilunum þar sem lánin hafa stökkbreyst upp á við og já, það hefði nú farið mestanpart í óþarfa til þeirra sem þetta ekki halda. Ekki með hennar ríkir aftur bankana. Já, samkvæmt var það erum við tryggum sammála. Nei, það fór gullið dækifæri. Þegar ríkið hélt utanum eignarhald á bankum og þrotabúin, þá var þetta hægulegur að gera. Vildu þú fara í flata niðurskurð á lánum? Vildi ég? Já. Sem en hvað ertu búin að vera? Nei, við erum búin að ræða þetta oft í þættinum. Oft í þættinum og ég var höfundurinn að þessari 20%. Nei, herðu, viltu að framsóknarflokkurinn hafa það? Það er reynd ekki. Já. Þetta var í október 2008 sem ég lagði þetta til. Ég held að það væri löngu búin að skipta sko. Þingflokkur framsóknarflokksins lagði þetta til. Ég er ekki að segja það að það sé hægt að gera það núna. Það var hægt. Já, það var hægt. Já, þú ert sammála því. Ég var eiginlega á engum tíma sammála því að fara þessa leið vegna þess að hún hefði sko þetta var eins og kasta peningum út í gluggann að einhvern veginn. Þetta hefði sko komið hérna að miklu hluta þeim til góða sem þurfti ekki á aðstoð og handa. Hann hefði akkúrat verið að hjálpa þeim sem að fóru hvað verst. Fólki sem hefur farið hvað mest varlega, var ekki að skipta eldhúsinnréttingu og fleira, það er ekki að fá sértæka skuldaaðlögun eða aðstoð hjá umboðsmönnum skuldara. Hann er nefnilega akkúrat ekki búið að hjálpa fólkinu sem fór varlega í aðdraganda hlutsins. Mér fannst þessi leið ekki ná utan vandann. Hún hefði minkað vandann stórkostlega og auðveldað það. Í skuldamálum þurfum við alltaf að fara sértækar aðgerð vegna þess að hann er breytilegur frá einu heimili til annars. Kostar marga milljarða þessi sértækarleit. Það er engin galdralausn hérna, til að þessu vandu og allra síst að prenta peninga eins og Lilja Mórsdóttir vildi á sínu tíma og hélt að einhvers staðar í keðinu myndi peningarnir hverfa. Jæja, þú ert ykkur stuðningsmaður þess að gera ekki neitt, þannig að, jó, við verðum ekkert, við getum svo sem ekkert sagt við því. Tryggvi Þór, ég er búin að taka svoleiðis rækilega til eftir ykkur að aðrar þjóðir horfa til Íslands með aðdáun. Já, nefnum bara ISIF.
Hérna, ég... Þið hjekki alltaf í saman hálf. Nei, nei. Góður áhverjandi, eins og við sjáðu, þá er ég algjörlega orðlaus. 20% leiðin á Ice Save, ég finna. Ég er marg búinn að benda Sigmund Erni Rúnar sinni á það að þetta er ekki grín þáttur. Og hérna, ég skil ekki svona tala. Tala bara í staðrendum. En svona til þess að enda þáttina, að þá, hérna, þá ætla ég að byggja ykkur að gera spámanlega vaxnir og spáði svona hvenar þessu þingi ljúki. Ég, ef ég má byrja, þá held ég að þið gæti annað tvekja lokið helgina ef sáttir næst. Ef ekki, þá verðum við svona fram að 17. júní og byrjum aftur í ágúst. Spáð þriðjudag. Þriðjudaginn. Góður áhundur. Ja, þú er að koma því er ekki að sitja hjá. Ég þeim menni það. Já. Ég veit ekki, ég held að ég sé svolítið sammála Sigmundi með hans spátumskáfi. Við sjáum hvernig þessi samninga fara. Ef að þeir takast núna og það skýrist í dag og á morgun, þá held ég að hættu helgina. Góða stundir.